Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta ko namin. Kakabsat irugi tayo itangal daw. Ti panangrambak tayo. Panagsakripisyo tayo. Iti panahon ti Kuresma. Makurusan tayo iti dapo. Mangipakita ti kinapakumbaba tayo. Nga agtalik iti Apo. Nga da tayo nakapsot. Narukop. Ngam nagkamang tayo kenkwa na iso ti mangpapigsa. Iso ti mangpabilag kada tayo. Liklikan tayo mat dagiti makairuruman kada tayo, dagiti pagkurangan tayo, dagiti pagkapsutan tayo, tapno maitanok ti na espirituan a panagbiag tayo. Kumararag tayo. Ipaay mo kad Apo, tababaan ti nasantuan a panagayunomi, irubwat mi ti panagserbi mi akas soldados mo, tapno ti panakigubat mi kadagiti pagdaksan ti kararwami, masalakniban kami, babaan ti panang parparit, ken panang teptepel mi iti bagimi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw ti libro ni Propeta Joel. Una ti Apo, agbabawi kayo iti amin a pusoyo, ket agsubli kayo kanyak. Agayunar, agsangit ken agdungaw kayo. Ipakita ti agsensennay a pusoyo ti ladingit yo. Saan nga umdas ti panangray abyo iti pagananayyo. Agsubli kayo iti Apo a Diyosyo, naasi ken managparabor, naanos ket tungpalen na ti karina, si dadaan a mamakawan. Asaan ket amang dusa, nalabit a balbaliwan ti Apo a Diyosyo ti panunot na, ket paraburan na kayto iti adu nga apit, iti kasta, addanto makan ken arak, nga idatonyo ken kuana. Puyutenyo ti trompeta, ije bantay Sion. Ibilin nyo ti panagayunar dagiti tattao. Angayen nyo ti gimong. Umungen nyo dagiti tattao. Isagana yo ida at tumabuno, itinsagraduan agimong. Iyegyo dagiti babaket ken lalakay. Umungen nyo dagiti ubing. Uray pay dagiti maladaga. Uray dagiti kakaskasar. Masapul a panawanda ti balayda ket umayda. Da kayo apapadi, ngagserserbi iti Apo, iti nagbaetan ti altar, ken ti ruangan ti templo. Masapul nga agsangit, ken agkararag kayo, unayo, kaasyam dagiti tattaom o Apo. Diyos, di mo ipalubos alalaisen, ken pagangawanda kami. Dagiti sabali a nasyon, iti panagkunada, sa dinutayan ti Diyosyo, kalpasan na, impakita ti Apo, ti panangipateg na iti dagana, inaasyan na dagiti tattao na. Isao ti Apo. Kaasyan na kamkad o Apo, tanagbasol kami. Iti di agbalbaliw nga ayat mo, kaasyan na kadi o Diyos ko, iti kinaimbag mo punasem kadagiti
kadi dagiti basol ko. Ugasam amamin pinsan ti kinadakes ko, ket dalusan na kadagiti basbasol ko. Bigbigek ang nagbiddutak, ket dagiti basbasol ko sila lagipak, nagbasulak ken ka, wen si kalaeng tinagbasulak, nagaramidak iti saan amakay ayo ken ka. Parswaem kanyak o Diyos itinadalos a puso, ket ikanak ti baro ken napudno nga espiritu. Inak pagtalawen iti imatang mo, di mo ipanaw kanyak ti espiritu. Isublim kanyak ti rag-o ti panangisalakan mo, ket ikanak itinatulnog nga espiritu. Apo, tulungan nak nga agsao, ket idaydayaw kanto. Ti may basa na adaw iti may kadwa surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Adtoy kami apanakangiwat ni Kristo. Kasla ti Diyos mismo ti agdawdawat kada kayo. Itinaga ni Kristo, yunay mi makipakapya kayo iti Diyos. Awan basol ni Kristo. Ngem gapu kada tayo, nairaman dagiti basol tayo, tapno panakipagmaymaysa tayo kenkuana. Mairanod tayo iti kinalinteg ti Diyos, ngarod panakitrabaho mi iti Diyos, ipakpakaasi mi daytoy kada kayo. Naawat yun ti parabor ti Diyos, ket diyo ipalubos nga awan kapapaayan na. Tako na ti Diyos, dinengeg ka, iti dayta a tiyempo, tapno paraburang ka. Tinulungan ka iti dayta nga aldaw, tapno isalakan ka. Dumngeg kayo, adtuyan ti tiyempo ti parabor, itan nga aldaw, a panakaisalakan. Daytoy ti sao ti Apo. Apo adda ko kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, kitaan nyo tadiyo pagpasindayag ti panagtungpalyo iti pagrebengan nyo iti relihiyon nyo. Tano kasta ti aramiden nyo, di na kay tugonggunaan ni Amayo sa dilangit. Ngarod no manglimos ka, di mo iwarwaragawag. Akas iti aramidan dagiti aginsisingpet iti uneg dagiti sinagoga, ken kadagiti kalsada. Aramidan da daytoy, tapno idaydayaw ida dagiti tattao. Laglagi penyo nga inawat dan ti gunggunada. No manglimos ka, mangted ka, asaan amaamuan ti uray kaasitgan agayem mo. No di ket aramidam asililimad. Ket ni amam ang makakita iti aramid mo analimed, gunggunaan na kanto. No agkararag kayo, di tultuladen dagiti aginsisingpet. Igagara dati agkararag asitatakder, kadagiti sinagoga, ken kadagiti lanlansangan, tapno makita ida dagiti tattao. Laglagi penyo nga inawat dan ti gunggunada. Ngem no agkararag ka, sumrek ka iti kwartom, irekep mo ti ridaw, saka agkararag iti nalimed, gunggunaan na kanto. No agayunar kayo, diyo ipakita iti naliday alanga, akas kadagiti aginsisingpet, taagpamarang daan na kapimpiman, tapno maamuan dagiti tattao nga agay ayunarda. Laglagi penyo nga naawat dan ti gunggunada,
No agayonar ka agdiramos ken ornosem tabuok mo, tapno awan makadlawng agay ayonar ka, no dilaeng ni amam adi makita, ket iso ti makaimatang ti aramid mo analimed, gunggunaan na kanto. Ti Ibanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken kaupo. Miyerkules Korkoros, panangrugit ti Kwaresma, datayo nga Katoliko, dakkel launay ti simbolo na daytoy kadatayo, nga pangrugyan, daytoy ramrambakan tayo, ramrambak tayo ti Kwaresma. Kadaytoy Miyerkules Korkoros, doa ti formula na daytoy, no i-koros dijay ni Apopadi, wenno lay minister ijay muging tayo, duwa nga ti formula na. Ti kunana, laglagi pem nga ititapok, naggapo ka, ket ititapok, agsubli ka. Lakuma na kwa ti ibagana nga dati, kas lakuma humility. Naggapo ka titapok, ititapok, agsubli ka. Kasla lumabas tay laeng ditoy lubong, awan ti agtangsit, agbabawi ka ti basol mo, agsubli tay mo laeng ititapok. Ang kasla na pinpintas dati maikadwa nga formula nga niya't ibagana, agbabawi ka ket mamati ka iti Ibanghelyo. Iti ibagana ni may nga ibagana, iso ti usaren tayo nga mas common nga usaren tayo. Agbabawi ka ket mamati ka iti Ibanghelyo. Kasla na pinpintas ti kaipapanan na daytoy, sa ibagbagan na nga datayo, nga to basit ti level na kuma daytoy, nga narukop tayo nga tao, kaagbabawi tayo, mamati tayo iti Ibanghelyo. Kasla mas negative di jay imuna, iti ibagana daytoy Ibanghelyo tayo tatta. Kuno kitaan tayo, anya dagiti paganurutan iti Kwaresma, anya dagiti kayat na nga dawaten kada tayo iti Kwaresma. Daduma kada tigamin panunot da idi, dosaam di bagim. Tapno maingato di na espirituan, iso nga di dagiti daduma ka agsaplit da pay, dagiti daduma ka handag pokpokis, agbalinda nga burangan, idi panawon ni Apo Isusen ka agbado dati na kersang, tapno dosa di bagida, tamang iparparangarang mangipakita kadakwada nga agbababawi da iti basol da. Iparparangarang na nga agbabawi ng ti basol da. Nga dati kaya dati ma-purify, madalusan ko na dayjay. Kada tayo may nga simbolo kada tayo iso daytoy. No in kuros nagpakuros ka, kunana agbabawi ka ti basol mo, kaya mo nga annuruten dagiti ipaalagad ti Kwaresma. Kaya mo nga annuruten dagiti kayat nga ibaga kada tayo iti Kwaresma. Isugurod nga Kwaresma kung tayo apay nga Kwaresma. Di Kwaresma ke summer dry. Na dry nga ron ti Kwaresma niya. Spiritual dryness kung na dayjay. Kalau kung ma-dry mo di bagim tapno maingato. Dito na spiritual nga panagbiag tayo. Katatagpakuros tayo. Anya dagito iti alagadin na tatanga aldaw. Duwalaeng ti aldaw nga fasting and abstinence niya. Fasting, anya ti fasting, one full meal. May sala ang katatat, dati kami nga Pilipino nararawot tayo nga rod. Mamintlo tayo nga mangan, bigat, aldaw, rabii, in between agmerindar tayo, into ti rabii sakbay tayo mamin-innam tayo sa mga mangan. Kadi jay regular meals tayo, one full meal ko na dayjay. May sala ang ti full kanyada. Half ko mati breakfast, half ti dinner, or kompormi kanyada. No ka sa nga bandeha di kang kanam, may kisayang basit ko na dayjay. Dayjay ti fasting, kaslaki sayan tayo. Anyang mati, dayto ti duwa nga aldaw laeng ti fasting tatta, Miyerkules Korkoros ken into no Biyernes Santo. Haan nga buong nga Kwaresman ka fasting ko nada. Abstinensya, iso dayjay nga panagsida iti karne ko na dayjay. Ang nga panagsida ti karne, mabalin ti ikan, itlog, dagiti ti mabalin. Karne ti manok, karaman dayjay nga haan. Tapay tatangaal daw, iso kumati ko na nga haan, ken inton Biyernes Santo, ken every Friday during
Kwaresma. Taapayaan niya ti purpose na dayjay, padasen tayo nga lapdan, padasen tayo nga kontrolen, agabstain, liklikan, dayjay, unya ti pangham mga liklikan, disiplinaan dayjay bagi tayo, tapno, ngumato yun na espirituan nga panagbiag tayo. No kunana nga rod, no kabailan tayo nga disiplinaan iti makan, ti bagi tayo, kabailan tayo mga disiplinaan ti amin nga pagbasulan. Ngam no haantay kabailan, narigat tayo nga aramiden dayjay. Dito laeng kas la basic la ko mga pakakitaan. Haan nga dayjay kasla nagmadi dayjay panangibagada nga bawal ti mangan ti karnita. Haan nga dayjay bawal. Voluntary nga panang tiped, tapno maingato dayjay gun udem nga panang disiplina di bagi. Fasting kanu tatano na ilawan mo tinangan tinamintlo maiimpierno kan. Haan nga dayjay ti purpose na. Adda nga dayjay panang disiplinam jay bagi tapno magunod mo ti kaya mo magunuden. Kani Santo Papa anya ti surat na. Ada surat na kada tayo tatang Kwaresma. Anya ti addang ibagbagana. Panagmula kin panagapit. Nga ibagbagana adda nga ti awis na kada tayo, imulam tinasaya at nga aramid, haang ka nga maumuma, agsublinto. Dahil ti adang ibagbaga ni Santo Papa, ti karo na, uri man nagpakuros ka. Dapat nagpakuros ka no kini Apo Padi, nyanagan na, Father, basit laeng, kunana ka na niya, basit laeng, apaya, siyempre aja pa nag-selfie naman, agraraman, no siya ti Padi data, kiin pulok-pulok taropanan. Sayang ka no ta make up na anya ki din apay nga dayta ti purpose na it's not the us haan nga dayjay dapo uri man nagpakuros ka no di ka pa tatas Kwaresma ka di mo maitured ti mamakawan uri man ka no ibuyat mo ta dapod ta ropam no si kamo lat katatangsitan isugar no kabailam nga liklikan di makan no tangsit ka liklikam met aday di kinatangsit ta padasem met ti agpakumbaba. Uray man no dapo amin nga rupam ti pamayam. Na impasindayag mo mo day ta aramid mo no medyo day tay amin nga aramidem ka day tay adda panangipangato. Jadi magkabailan ti agbiag nga normal nga napakumbaba nga awan paspasika na isulat ta nga isua. Uri dapo amin ti pamayan tayo ti bagbagi tayo. Nagmayat ko ang tata Miyerkules. Tingarod karkaritin na kanya tayo ko di pa nagmula ti naimbag anusan agpaot. Tanalakatay ngarod mailawan tata Miyerkules nagmayat mangan tayo. Ay ag-control tayo, ag-fasting, ag-abstinensya tayo. Inton bigat nagsublimat. Awam mo lang, akala ko maritay. Hanggang kailan dayjay nga kas ano kapaot day ta nga panag-abstinensya, kas ano kapaot day ta nga panag-fasting, kas jay mo laeng iti biyag tayo. Tatanga gaputa Miyerkules kurkuros, nagpakuros ka, kayam ti mamakawan, kayam nga ibiyag ti kinalinteg nga hangka nga agswit-switik. Inton nabigatan ka, nagsubli mo laeng, awamot lang Isugarod nga, aramidin na ito, iso ti mangininot nga mang purify, panagbabawi nga roden, no mo, agbabawi tayo, ikarkarigatan tayo, nga mapan iti kinalinteg. Haan nga occasional laeng, gaputa Miyerkules kurkuros ka, iso inaramid mo, inton bigat ka nagsubli, uno saan, after 2 weeks ka nagsubli, isugarod, tapno madalusan, tapno agininot nga, madalusan lumintag day tabiag. Kas di ti karkaritin na kada tayo. So kunana ni Santo Papa, haang ka mauma nga agaramid iti naimbag, kunana. Kaagapit kanto. Haang ka mauma nga agayat. Sa isunto ti agsublihan, laki mga dayjay ti pampanunutan tayo, agayat ka tapno agsubli. Haang ka nga mauma nga agayat, kunana ko madayjayan, taapaya, isugarod ti kababalin mo, pagbalinam nga iso ti wagas ti panagbiag mo nga rod. Tapno maingato di na espiritual nga panagbiag tayo. Tapno maingato di jay kuna tayo nga langan-langan tayo kin Apo Diyos o masidag. Panagkukonpesar. Kwaresma.
Nuhan nyo kayat tapadi yung kay ti sabali nga padi, dati hanggang makamam mo. Kinuray pa da kami, apay, adaya karbangan mangibaga dagita nga basol. Ikarigatan, nga dalusan, tapno na may mayat, dati pa panagdalyasat tayo tata akwarisma. Tapno di kinatangsit, dagiti mangitaltal magkanya tayo, dagiti gura nga nakamula, dagiti kinaman naging bubuko, tapno agbyag, ikarkarigatan ti agbyag anawaya. Kano makurusan tayo kakabsat, mayat mo't aji bagana nga laglagi pang si katapok kay sugurod nga awan ti agtangsit. Kayat na nga sa uwan, umay tayo laang agdalyasat dito'y lubong, isunan to, ti makaammo. Agtalag tayo kini Apo Diyos, ngam na may mayat maada to ibagana nga agbabawi, mamati iti, ibanghelyo, kayat na nga sa uwan, ada nagkapsutan, balbaliwa mon, ituloy mon ti agbyag. Nga haan nga gapo ta required. Kalatat ako Miyerkules, uno simana. One required, agbabawi tayo ti basol tayo. No di haan nga gapo ta required din, agbabawi ti basolen, tapno iso ti pagbalinan tayo, awagas ti panagbiag tayo, ti agay ayat, agserbi. Ikarkarigatan ti nalintag, ori nakapsot tayo at nakapsot tayo nga rod amin, ado ti basol tayo. Ngam di nga rod, ikarkarigatan tapno agbalin, ti wagas ti panagbiag tayo. Iso ti mapan, wagas ti panagayat, wagas ti ibanghelyo, wagas ti kinapakumbaba, wagas ti ibanghelyo, wagas ti panagserbi, anapodno kadagiti kakabsat na. Nabindisyonan dagiti dapo, santo maldit kad maikuros kadagiti moging tayo. Tumakder tayo. Dawatin tayo ti Diyos kakabsat, ti Diyos nga ama tayo. Tababaen tinabuslon agrasya na, bendisyonan na kumadagiti adapo, isudang ikabil tayo kadagiti ulo tayo, akas tanda ti panagbabawi tayo. Kumararag tayo. O Diyos, matignay kakad amang nga asi, gaputi kinapakumbabami, ket dayom ti pungtot mo, gaputi pagsupapak mi, ket ibukbok mo si aayat ti pamindisyon mo, kada kami, nga adipen mo, amakurusan kadagitoy adapo, tapno matungpal mi, dagiti ipaannong ti Santa Quaresma. Nadalusto, tinakam mi amang rambak ti misteryo ti ipapatay ken panagungar ti anak mo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Linya tayo ako.
sugat. O Jesus ko, linis siya kita. Magbabawi kayo, kadagiti basbasulyo, ket mamati kayo, sumurot kayo iti dalan ko. Panagidaton. Amin o Apo nga insagot mo, nang may kenrigan penaminamin ko, may kuidaton ket ka Diyos ko, kas magiyaman ko't kinaimbag mo. Iti daytoy amisa a pagyaman, Apo iyawat tinanong mo kadaton, sapay kumatanda ka ikarian, nga umawat ibagi kendaram. Iti daytoy amisa a pagyaman, Apo iyawat minanungalaton, sabay kumatanda ka ikarian, nga umawat ibagi kendaram. Kumararag tayo, kakabsatap no da tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin. Amin. Ay paileawan ken pakigloryaan tinagan na. Basta nga pagimbagan ka. Apo ti panangirugimi ti Kwaresma, idaton mi asidadaeg daytoy a sakripisyo. Ipaay mo kadi, tati panagtungpal mi kadagiti paannong ti panagpenitensya ken ayat, matepelan mi dagiti makapadakes a paggustuhan mi, ket iti pannakadalos mi iti basol, mapudnuan mi nga ilagip ti panagtutuok ti anak mo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta ko mami. Itag-ayo dagita puspuso yo. Adalan sa tagay iti Apo. Agiyaman tayo, iti Apo a Diyos tayo. May kari gitrombeng. Pudno unay, ama ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos. Tasikain kaddeng mo ababaan ti panang parparit mi iti bagi mi, terredem dagiti kinadakes mi, patanukem dagiti pampanunot mi. Ited mo pa iti kinamaingel, ken iti agnanayon agungguna kada kami gapo ken Kristo nga Apo mi. Ket gapo ken Kristo agdaydayaw dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ket agdadanggay da amang itantanok ken ka. Iso adawatin mi nga palubos mo kumata itimpuyog mi met tinakurapay atimak mi ket kunami adi agsarday. Santo, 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 Iapo a Diyos, dagiti amin
Noonay apo abiig ka akin na santo, kat sika ti gubwayan ti amin akin na santo. Dawaten mi nga rod, nga ipaaymo ta espiritu, mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ipaaymo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy, ta daytoy iti bagik, iso mayawat to, a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida na ngala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, ta daytoy iti kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. I misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, ken minapanagunga, inakaminsalakad, manupod isang alubungan, inakaminsalakad, manupod isang alubungan. Iti ngarot panay lagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pan nakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia man ay saknap iti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pammet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayen, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami, aramidam kuma, maikarikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to, ken enggasatan a Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti ama, katlualwan tayo iti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo.
dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi kan iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Pugmaw ti turay, di pan nakabalin ken dayaw, iti ang nanayong natin, tuwag sarday. O apo mi a Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ted ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Gusto ko ma... Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Cordero ti Diyos sa mangikan, kadagiti basbasol ti sangalungan, mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikan, kadagiti basbasol ti sangalungan, mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikan, kadagiti basbasol ti sangalungan, item kadakam ti kapya, item ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak nga may salaeng nga sa umo paimbag tuntoy kara. Isalakan Kristo Diyos, amin ti langit dayawen dakan.
Ipaay mo kad Apo, ta sa saranayan da kami, dagiti sakramento nga inawat mi. Iti kasta makaayayo ken ka ti panagayunomi, ket agserbi nga agas amang paimbag kada kami. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Kadagitay pamilya tayo nga hampay nakamisa Apo, hampay nakapakoros. Into no alas 8 madamdama, ijay patiki, Barangay Plaza ti pakaramidan ti misa, into no malem, 5:30 San Antonio, kin alas 7 di tanto dili. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Daw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Dios